Hello, papagayam! Kumusta kayo? Naragsak man na Paskwa iti tunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga intay basa itakat manipod kanipagayam tayo abeni sana pudpudno anagan. Ngamsakbay nakablawan tayo pa iti pala si family di Tabugyas Benguet from Abnel Sipaka iti Cyprus. Salis Mix Vlog, Bing Soriano, Alcatlin Dumayas, kanilolita Ventura, Kabang. Kastoy man ti surat ni Pagayam Beni. Dear manang biyanang, sakbay ti amin kayat kumampay nga iladawan ti langa. Agtayagak iti 5-6. Medyo narapisak, medyo nangisitak, iso asyak tay makunkuna tall, dark, and never mind. Never mind kunak, ta sa anak ngamin anataer, ngamkit day sa anak mo't atay kalaadan alalaki. Iso ngay bagbagak dagitoy, takayat kuman asikat ti mangibaga, noan niya ti kurang kanyak. Tadamot basit itsurak ti kunak, ngam apaya kastoy ti mapaspasarak. Ala, rugyak nga roden tagsalaysay tapno maawatam ti sibubukal nga istoryak. Rugyak tagsalaysay, idi naklunak ti kaunaan, anobyak. Ay na, ay agyaman na, Diana. Ay na, marakop ka. Gapuiti kinaragsak ka. Ay na, tingkaw. Ay na, takinasyan na milangain. Ay na, kalpasan ti doa tawan na panagdaton ko kang ka. Inaklon na milangain. Ay na, tingkaw. Ay na. Ala, apay nga rod nga agluwa ka ngay, Benny. Ay, uwin tanay, di mas baalan, ti kinaragsak ka. Sika talaga. Makaisa, makmatkan ka. Ito bigat, agpasyerta tagdikta. Rambakan tamit ati umunang aldaw, ti panagkinawatan ta. Ni Diana, tay anak ni Lolita. Untatang, ay na nagpintas, nagtayag, nagpudaw, siksay, siyempre, long hair. Dahita nga minti kaya kayat ko, iti may sa babae. Apay, simang patay na naggapo iti pagyaw. Di mo't agtrab-trabaho, kas sales lady iti may sa amul ijay. Untatang, ngam nagawid ang? Di na kanu kayatin, tagtrabaho? Maya, kay. Nakachamba ka, anak ka. Ha? Ay, nalaada ka di una yan, na may dilig iti nobya, tatang. Kwa, saan ba kayo di unay? Ay na, agasam mo ti doa tawa na panagdatong ko kang kwa na nga eh. Kung nga raw, nanos ka unay, nag-araramiti na iti Diana. Ay, kung ano sinarde nga mo na pinagdatunan. Saan tatang? Talagang impas nagko, tinagaran. Uri adda iti jibagyaw. Inaw-awaga alata, kay inararam ko iti silpaw. Kita inyo nga, kay nasyang mo ilakanyak. Iso ka nakaragrag sa ka. Adda ipudnukan ka, Benny. Anya day tangay, Diana, hanay. Jak amuno kasano ti panangibagak iti daytoy. Taamangan numaupay ka kanya. Apay nga min, ay ha? Anya day ta, ha? Kay baga ma, ha? Maawatan nak nga ta. Una, nobya ka nga raw. Apay kang asahan, ay. Sigurado ka? Ay, no ibagakan ka nga. Adda nagbalin anobyok ijay bagyo. Saan ka di maupay kanya? Saan? Apay nga maupay, ha? Basta nagsina kayo na, ha? Uwan, Benny. Nagsina kami. Awang problema iti dayta, Diana. Nagsina kayo matay. Ayos lang kanya. Di uray limati nagbalin ang nobya. Basta nagsina kaya. Benny. Ikasar ka. Sampay nga ita, tagurnungak pa niya. Agyaman na. Man nakaawat kagayang, Benny. Ikasar naklat tagayam nga uray adan nagbalin anobyo. Kat masikugak pa yun. Masikugak ko lang. Uwan, Benny. Ay, agduan abulan ti sikug ko. Kinalilaw nak ti ama ti sikug ko.
Kuna na nga ay ayatan na, ngam saan matgayam. Pinagay-ayaman naklang. Kuna na abaro, ngam adamot gayam ti asawanan. Awanan ba hindi, Jay? Kastaya. Masikog kagayam. Wan, Ay. agyaman nak ha. Natanok ka nga agayat. Manmano ti kaskan ka. Ti mangikasar iti saanan anasin aw akas kanya. Ha? Ni, Benny, di ka matagtagtagarin. Agsao ka Anya nga iti makunam ita. Ikwa. Sige, agawid ta. Itulog ka ni di paradaan. Tauray umuna ka nga agawid. Maudi tadapay gaya mapangkugatangan na kasapula. Para kadagiti mulak anatang gampagay. Agawid ka adagosan. Manula ka minutos ta nagtugaw dito'y parke Kwa, basta agawid ta. Ala, itulog ka di paradanan. Ta umuna ka nga agawid ay. Anya, masikog ni Diana kunam. Tatang. Uray sa anak agwapo. Dami lata siguro karbengak ngagpili ati asaway. Dak kaya ti agapit iti saan ko nga imula. Anya, Diyan kaya nga dagi baganto dagiti tattao. Para takopa lang. Di uray sa nga pulo tinagbalin nga iks na. Basta saan ko maamasikaw. Maawat ko siguraw. Masikog mga main. kahit naimbag ata yung pundo na pa'y nga umunakang ka sa bahay nga yung kalaysam. Huwag nga raw. Ni nanay baglaki dahil. Nailaw anak ko man yaw. Insan, hinta makisala. Kasar di may sabar kadak. Ay gawin na insan. Kano ngay? Inton bigat. Agpurma ka iti usto ha. Tado ti babalasang ijay. Gawin na insan. Talaga nga ipurma man iti ustaw. Barang makasirpatak iti agbalin nga ipagmaw. Alam nga rin insan. Tapno makaasawa ka magtayin. Sige nga rin insan na. Ta inak pagpapo guys. Di ta pa agaw awit insan. Ta makisala ta pa inton rabi ay. Ado tinapipintas ang babalasang dito kahit. Sige. Uray tanalpasan ti trabaho kiti talaw. Uray no bigat tantong agawid ang ta makisala tapay. Una, kakaisaw na baro ka. Ag-enjoy ka insan. Ken tapno makasarak ka man iti agbalin anubiang bitoy. Uray, tamay sa oras la biyahe. Manipod ditoy, aging gay di lugar tayo. Sa bagay, wal. Ay na, nagpipintas kang paiso na kiti babalasang dito insan. Wen, kita danto yam amukin ka. Sino ngay? No awan mapilim nga armam kadagiti maisalam ang babalasang. Yam amok ti kabsat ti asawa. Napintas da dyan insan. Apay ang dapat kabsa na. Kaya umamay, tayo buridag dati bagbaga. Ay sos, napintas da dyan insan. Armam tao, tatulungan ka. Ay, basta tulungan na ka insan. Wen, danag mo na ya. Padasem lata matigasat mo kan kuana ha. Tayo ko na nga rodin insan. Ipalapal ni Ayat, bareng maisalat. Kasinsin na kagayam ni bayaw ko. Siya gayam ni Susana. Ay, os dahito niya. Ison, ti mangyam amo iti bagina. Ay, siya mo ni Binay. Aday. Ay na, naglamuyo ko adakulap niya. O sige, put-putam lang ti dakulap ko. Tawan bayad na. Talaga? Ay, kaya ko na. Ay, napaw. Marik nagkagayat ako ni tiday ito babae. Nagpintas niya. Kun madlawan na lambeng. Nagpigkat mo ti panagkitam kanya kun. Crush na kanya. Ay, kasanungay ang adlaw mo, aday. Basta. Ala, ibatamon ti imak, ta ituloy tang tagsala. Agpapastang agsala, manong. Ay, saus, ay narakop na kunyaw. Ay na, ay kanya pala ko ngay. Arakop, mutanam. Ay, ading Susana. Ang dadamagay. Anya da itamanong. Ang danubyo, ma'am. Api ang damdamagam da ito.
ka? Agayata nga minggeng ka, Susana. Uri itatalaan nagkita ka, agayata ka. Anya? Sigurado ka? Why? Ay na, sabay ko matadanam namak iti ayak mau. Ay, ayatan ka talaga. I love you too. Ha? Ay na, talaga. Agayan ayat tangaro din aday. Kahit inaklon na ka adagaos. Kaya natang. Longhir maninday nyay. No dyan nadlaw nga damo pa naggusto na kanya. Diyak kumama maiturag nagdatong kang kuwana. Hanggang nadlaw ka nga damo rin na kanya. Iso nga dinaram ka aw. Uy nadagos ti sumba na. May kaduan anubyong day tabi inay. Asawa nga ro din. Tapno saan nga susukat, inubya. Kuwang ka di. Talagang asawa ko ni Susana. Naimbag day jay tabalasang. Sana kas kini Dayana masikog magayam. Plano nagpalukwan ti loko a Dayana. Naimbag ata sana nagbaligan ang loko kanya. Kay, jagnagan iti Susana. Sigurado ka, gawan nobyo na sa balay. Nasinaw pa nga ta. Why? Kinuray saanin na nasinaw? Basta saan laga ang masikog akas kini Dayana. Maklong ko dayta. Basta ayatan nakmat iti napudnaw. Akas iti panagayat ko ken kuana. Ay kumayatan Nay, sikaw naggayam ti sarsarunol, insan Benny. Ha? Sumipnget nga minon. Iso adi ka na bigbig adagos. Narabyan ka na nagkapay bangkag mo. Wani insan ta, insan buko sinibugan. Dagi mo ulak ka na tang. Naggagat ka matan insan. Nagsapak arumwar ije balayo. Sa marabyan ka nga agawid. Talagang sa ayor urno nga munti pa nangasawa ma. Ewan na, tamno makaasawa mo ito insan. Yawid mong jay nubyam. Tapno maitalikan kan kasinsin. Ay unaw kasinsain. Inton na ikasarkaw. At sarsarong karam matla ka di tinubyam ije lugar daw. Ewan na, ha? Ang maminsan la makalawas, tabi siyak mat ititalong kaw. Agagawa ngaming agurnaw. Tapno may kasar ko ni Susana. Ay kat, kita ama. Tamangan numaliwayam asarungkaran kasinsin. Ha? Ikam latay ti oras na. Tapno saan alumamiskan ka. Insan, nakalako ang itimula kaon. Nakatsamba kiti preso tinatang ita. Umdasan day, agastusan mi nga kasar ka ni ipagmo, insan. Ada problema insan. Ha? Problema nga? Ada namuak. Impod no ti asawa kanyak. Diyan mga min nakadkadwa day nga ipagkaw. Apay, anya namuam insan. Babayadan magayam a babae ni ipagkaw. Anya? Sorry insan ha. Diyak mo ninamnama kas jay gayam ti kabsat ti asawak. Mabain ka no ngamin amang ibagay ti agpaiso kanyak. Masyan kan ka. Iso ngayon baganan ti agpaisaw. Isu mo ilasag paminsan na makita ka dahil kabsat na. Agsusukat ka nung pa'y tinubyo na. Kahit awan agbayag ang nubyo na. Tan umaala ng tikay kayat na. Wano makwartaan na. Panawan na ka nun. Ay, anya mo dato inyong. Sapay inayat kon iti husto ni Susana. Ngayon mo kaya na tiyag balaw. Maawat ka o tinaglabasan na insan. Saan insan? Ang mga nagkonsumisyon kanto. Kasjay ka nung amin na talaga ti ugali na. Tila sumursurutan na alalaki. Ang mga no agladingit kanto laang insan. Iso baybaya mo. Apay nga yakas ta insan. Inlawlawan na. Insapsapam kumamang baga kanyak. Ati kasta. Tapno sa anak ang masakitan ni Diyos tao. Jak mo insan. Jak inggagara masakitan ka. Inggagara? Ha? Apay, naumakan binay. Di ka mag-araraman. Naginanak pa itatang. Panagri na ngamin kaslawa mo mapagtal ka na babae ta dito'y lobaw. Uray sana napintas ditan. Basta napudno nga gayat. Di ka gambisyon ang makaasawa iti pang Miss Universe ti pintas na anak kao. Ay, untatang.
Nadidigra kau. Sige tagrubo ata man. Nay, papadam. Naman iti balay ta insang ka. Tada sarong karak. Sinaw. Naimbag nga oras mo insan. Ada tay balo akatugangam. Ada insan. Apay? Aday bagam kan kuana. Ada man lang napatag ngay bagak insan. Ay, sige. Umunag ka insan. Ay na. Nagpintas ka na ispay. Bulaan nakmat, Benny. Saan? Nakapimpintas ka? No, kaya tenak ikasar ka dagaos. Adornong kau. Kaya't mo tiba katakas kanya. Wan? Awang mo binakatan kan inubingan kan ayat. Naklunin na kontay kasarkaan ispay. Ala. Kababain. Awan ko man ti plano ka makiasawa. Tabakot akon. Nada. Ubing kapay. Kaslakan to payag taw-tawan iti 20 uraw. Nalabas ka mo't, Benny. Ala na? Aklunin na ka. Ay labyaw. Ala. Pinagbatamatan din ang kulap ko. Amangan no makita na ta. Kay batanday tao. Yaging nga di na aklunan. Ori makita data na. Apay ngaya kastoy. Bigla mat apimartas ti pitik ti pusok. Kaya nasa wanday ta. Agayat kamutang kanyak. Ala na? Aklunin na ka. Agsubli ka inton bigat. Tagpanuno takpay iti agpat nagbenny. Sigurado ka, Binay. Asawam ni Ispay. Huwag nga rin. Apay tadagulik kayo yan. Ay, kasladyak nga minpatyan nga gayat ka. Iti dayjay abakait. Kursunada yung sama nga mininanay. Spiso akastak ko na yaw. Ay, tilay bagbagamait. Kursunada nga. Kukwam lang nga. Natulagan ti kasaryaw kun insan Binay, nanang. Huwag nga ron. Ay, biglaan mo't na ito'y apasamak. Yak pulos ni namnama na ito'y. Kasta nga rod ka no, ti panangasawa nanang. Bigla na dumteng. Awanan iti panunot ko, ti makiasawa manan. Tabakatakot nga rodan. Ngam bigla mo't ngamin anagaram ni Benny kanya. Kat kinayat ko matadagos. Agin inayat kay laki di adwa, awan problema di tananang. Uwan mo't kit di kat ti pagyamanak. Palubusan dak dagiti anak ko ang makiasawa manan. Nga uray bakit akon. Ay, papanam. Ket kasaryo ko ni Spain tumbigat. Nagsapol iti baboy ang maparti Na, kunak no da na biro ka maun. Imbabawi damay. Isungin nagbiraw. Ingkaman kit di kita hindi kasinsin mo ijay balay da, Barok. Ijak mo't makontak ti cellphone nan. Madanakan akon. Sapay itangal daw ti kasarmi. Apay nga tangay? Alan mapan kabiitin ijay balay da, Barok. Sige, nanang. Ay, madanaga na mga rudan ka nakan. Tanay, di magawi din dyan kasinsin, Mau. Napanan na nga taaya, Uncle. Kuna naman ngagsapol iti maparte iti kasarda. Kuna na ngagsublimot ladagos iti kalman. Ngam di mo nagawawi dahil. Ay na, dyan mo ngamin makuntak, Uncle. Makapadanag mo da dyan tao. Hello, tatang. Hello, Binay. Apay, Mau. Kasar mo ita. Ngam magpalpaliwawang ka. Ayan nga, dagiti mapartay. Pagan ano mga kasar ni Nanay Spingay? Ha? Ay, ano na ita sasabumait? Talaga ngayong gagara, dayay. Tapno maibabayin damin. Ang graman din sangkaw. Ay, apay akas tati pagbagam. Ay, agawikan. Ururayan na kanispay. Manjangay! Da kayo at mga kasarkan ko ano no kaya iyo? Anya? Sige tatang, bye! Kas day tirumbang ka na ko ada. Tapno reknahan da may timpari na ada kanya.
Nasayatan nagawid kan. Kay, ano ti di maray ti kasar? Anyat darayan da ngay kaawang kamay lukaw. Nailawlawan dagiti tatao. Kapabay tinaramid mo. Api, pagbainan nyo ko ma. Nasakit ngamin tinakam ko, itinaramid ninsang kao. Inggagara na ngayon parang tipag na. Nga uray sigod nga muna, batakas jay ti ugali kan trabaho na jay nga ipag na. Imbaga na magkeng ka, adi na unay am mo di ipag na. Ay, unay yan. Day tagayam, ti pagsaksakitan tinakam mo. Amo na! Imposible at inamaw. Mamati ka mo ka. Ay asino nga taday taya. Ay, sumrag! Benny! Basol mo na dadaka sa mapasamag ka ni nanang ko! Ha? Apay aya, Susana! Umay ka! Ati pa ang mitikayat ng aramidan! Imuli di bubong ti balay me! Ingkati pa ang mitikayat ng aramidan! Nga basol ko ditangay, may! Umay kan ko na! Ngay tanod dadaga sa mapasamag kan kwa na idarom ka! Anya! Benny, di na kumabat paglulukwan, pangasim. Ay, kwa! Ipakawanan na ka, nana! Nga masapon nga linipatan! Ay, saan diyak kayat? Ay, ayatan ka, Benny. Di na kumabat pagladingitan. Kwa! Nasaysaya at lang agurnusan dagiti sakak ngam ti panawan na. Ituloy ta ti kasarta. Ay! Tiamok, jakon maayayo ni Nana SP. Ngam impalawag ko ti amin kankwana kat naggidawak iti pamakawan. Iswa na awatan nak. Kat dinan impilit ti bagina kanyak. Aklunak anakulaapan ti panunot ko iti dayda kanito manang biyanang. Iswa na aramid ko ti kasjay. Ngam na amiris ko abidot ti naramid ko. Katita, ayos kami manan kadainsan ko. Kastamatan kanina na SP kan dagiti anak na. Alakastan, tuy pag-ayam mo, Benny. Ala, inton maminsan, no adda pa kasakitan, wano pa kasairan tiriknam, di mo idalan iti balas-balas. Ala, pagadalam dayta. Bueno, papagayam, di tan tinagpatingkaan ti pakasaritaan, ni pagayam, Benny. Dito'y drama tayo. Manang! Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Ensorat wanenyornos para iti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, Merry Christmas, kan God bless kada kayo, amen.